Kuv yuav muab qhov no qhia rau sawv daws paub na tsoom phooj ywg. Kuv txog tub ntxhais me me piv txwv qhia rau sawv daws me me thiab na. Nyob rau lub chaw Looj Mem no lawv piv xam nws nyob rau qaum teb ntaus rau qab teb yom. Ces peb yuav tsum paub tias lub chaw Looj Mem no nws zoo li no lawm. Mas no sab ntxhais ces no nyob qaum teb ntaus rau qab teb ces sab ntxhais ces nyob rau sab xis na, li cov laus hais na. Yam cov laus hais ntag, cov tub ces nyob rau sab laug no na. Thiab qhia nej mus tso lub chaw Looj Mem yog nyob qaum teb ntaus qab teb ces sab no yog sab ntxhais tiag, raws li cov laus ib txwm qhia. Tab sis yog tias thaum nws nyob nram qab teb ntaus tuaj rau qaum teb lawm nws sib txawv lawm nws tsis yog li cov laus hais lawm na, cov laus lawv paub tsis tag. Ces no lub chaw Looj Mem nyob qaum teb ntaus rau qab teb, ces txij ntawm dev los mus, txij ntawm dev npuas rau ntawm uas nim no hnub tuaj, dev npuas rau hnub poob qaum teb los mus, txij ntawm dev los mus txog ntua rau puag tom hnub tuaj, puag tom uas txog rau tom uas hnub tuaj luav, sab hnub tuaj qab teb ntawd ces no yog ntxhais thiv tag nrho na, sab no ntxhais thiv tag nrho. Kuv yuav qhia rau nej hais tias lub roob nyob ntawm nej ib sab xub pwg, ib sab taub hau ntawd lub chaw nej faus ntaus rau nram no, lub roob no ces yog ntxhais sab, ces lub no kiag ntawm nej sab taub hau no ces tus ntxhais ntxawm na, tus ntxhais ntxawm os. Lub roob no yog ntxhais ntxawm lub, ces lub roob no zoo nkauj siab ntshua zoo nkauj ces luag yim neeg ntawd tus ntxhais ntxawm ntawd nws yuav txawj yuav ntse yuav ua niam ntxhias na, kawm ntaub kawm ntawv yuav txawj yuav zoo yuav yog neeg tsheej chim nplua nuj, yog lub chaw Looj Mem zoo na. Ces leej twg pom tau tias leej twg kawm txawj lawm pom tau tias luag lub cwj feej zoo na, tshwm tus ntxhais twg ces kav tsij npaj siab qos qos, yus saib pom lub chaw Looj Mem zoo ces yus cov tub thiab tus ntxhais twg yuav los ua nom ua tswv ces npaj siab qos yus tus tub ces kom tham kom tau tus ntxhais no na, es lwm hnub nws ua nom ua tswv thiab nws los nrog yus nyob ces thiaj muaj nyiaj, nws txoj hmoo raug kwv feej los rau coj los rau yus ces yus txom nyem los yus thiaj nplua nuj na. Qhov no yog tus ntxhais ntxawm na. Ces kuv yuav qhia rau sab ntxhais rau nej ua ntej, nyob qaum teb ntaus rau qab teb os. Ces nyob rau lub thib ob nram taug no, ces nws yuav yog tus niam tsev, yog tus niam tsev khov kho lub chaw Looj Mem no yog lawv tus niam tsev lawm na. Nyob lub thib ob no lawv tus niam tsev yuav ua txias khov kho kav lawv lub cuab lub yig kom muaj noj muaj haus na. Lub roob no zoo nkauj. Ces los mus rau lub thib peb nram no, ces yuav tshwm rau lawv tus ntxhais hlob na. Lawv tus ntxhais hlob nyob lub thib peb no. Tus ntxhais hlob zoo nkauj no ces hlob yuav ua ntxhias, nws yuav txawj kawm ntse, yuav ua nom los yog nws yuav muaj noj muaj haus, muaj txiaj nplua nuj, coj hmoov nyiaj hmoov kub, nws na pom cov roob no ces yuav los na, tsis tau los lawv tus neeg ntawd lub txim hmeej txwm ces yuav tau los no ces nej khwv tau nyiaj tau lub nej tsis txom nyem os. Ho lub kawg kiag nram no ces yog tus ntxhais thib ob lub na. Lub kawg kiag puag nram xaus twm no yog ntxhais thib ob. Ces nej pom cov no zoo zoo ces kav tsij yuav lawv tus ntxhais los muaj tub tso mus yuav no na, ces nej thiaj tau luag txiv feej los rau nej os. Ces luag txiv feej tshwm ne, nej saib pom lawv tej txiv feej zoo tshwm cov ntxhais ces kav tsij rau siab kho yus tus tub kom cev ntaj ntsuj zoo nkauj zoo nraug ntag na, seb lawv tus ntxhais puas nyiam os. Ces ntxhais txij li ntawm no los mus kav los mus txog ntua puag tom luav, ces yog ntxhais sab os. Tub sab kom lub roob tsaus nti loj siab xib yias nkaus na. Ces yog tub sab, tub sab ces nyob rau ntawm no, nyob rau lub no ces yog tus tub thwj ob na, lub roob ntawm taub hau tuam no yog tus tub thwj ob. Hnub no, hnub ntawm no ces yog tus tub hlob na. Ces lub ntawm no ces yog tub thwj peb na. Muaj cov roob zoo nkauj los cov tub no, cov lub twg zoo nkauj ces lub ntawd tseem yuav sawv ntej ua txiv ntxhias, yuav muaj noj npog haus nplaum nuj, yuav tsis txawj ntse. Lub peb no yog tub thwj plaub, lub roob no yog muaj lawm. Sab los cov roob ncig sab los yog tus tub thwj plaub na. Nram no, kiag nram no yog tus tub, nws yog tus tub uas yog tus tub uas thib tsib. Hnub no ho poob los rau tus tub hlob lawm, tus tub thib tsib nws nyob rau no lawm na. Thib tsib rau no, ces poob rau qhov no ces kuj tseem yog tus tub ntxawg thiab na. Ces no nej saib no, npua no ces zoo rau cov kiv ces nyob rau sab laug no, ces muaj yog li cov los hais na. Ces nej saib kom yog thiaj paub saib me tias lub luag me puag zoo li no li cov tub kiv nyob ib ncig no, yuav tsis tus twg tus tub tus ntxhais twg txiaj ces nej yeej paub nej lub txiv feej zoo os. Nej thiaj paub tias nej txiv feej yuav tsis cov tub cov ntxhais tsim txiaj twg. Ua laj roob xwb tsis muaj cov roob kheej zoo nkauj no ces nws roob tsis zuag tsis kheej zoo nkauj ces tshwm tau tub ki thiab tiag. Muaj noj muaj haus thiab tab sis tub ki tsis tshua txawj ntse heev na. Kheej ntse ntse rig cov laj roob no nws muaj nws lub roob sawv siab siab zoo sib txig no ib tag nrho tsaus nti ces ok, tshwm txim zoo heev na. Ces no peb yog los mus saib lub tig qab teb tuaj kiag qaum teb ne. Nyob rau sab tawm nej lub chaw looj mem, nej faus taub hau tig rov qab teb tuam tuaj rau qaum teb nyob ntawm no nees ntaus tuaj rau npua lawm. Thaum li no sab laug no na, sab laug no yog cov ntxhais tag nrho lawm os. Nej txhob xav hais tias lub mem faus teb tig rau qaum teb, ntawm nees ntaus rau qaum teb no, nej tsom sab roob lawm no kom siab loj zoo nkauj, sab xis no kom qis qis, sab xis qis qis xwb, sab xis ntxhais li no. Kuv siab zoo kuv thiaj qhia rau nej os, yog tus ces tsis qhia nej. Ces nej muab xav li ntawd, ces sab laug ces yog ntxhais thiv tag nrho lawm, tub thiv nyob sab xis lawm, pauv li no lawm, nej txawj pauv no na. Ces nej tsis paub ces tso sab siab siab, cov ntxhais ces mus neej ces zoo tag tus li na. Cov roob zoo nkauj thiab ces cov ntxhais mus neej ces haib li os. Ces nws haib no nws tshwm ntxhais ntxawm, tshwm niam, niam tsev, uas yog no peb ntxhais ib, tshwm ntxhais thib ob ib yam nkaus cov roob no na, yeej tshwm cov niam thiv. Cov tub ces sab tub sab no, ces nej nco ntsoov thaum nej faus qab teb tig rau qaum teb, nyob ntawm peb no kuv twb pom lawv faus faus ntau lub qab teb tig rau qaum teb. Ces sab laug no ces ntxhais tag lawm, sab xis ces cov tub, tab sis tsis pub cov sab xis no thiab sab laug no roob kom txij, Kuj sab siab qe, ces luag sib txig tias sab siab lawm no los kom sab loj ho siab zog kuv yeej tau, ces xav ntshai kom yeej qis zog los tsis ua cas thiab, ho xav kom tau lub looj mem xwm txwv yeem mas tub ntxhais zoo ib yam nkaus. Ces sab xis cov tub lawm na, nej tsis ceev faj, leej twg tsis tau paub mas tsis ceev faj tom qab no. Nej cov ntxhais ces ua txiv ntxhias saum neej saum tsav ces luag noj ncuav ntws, nej cov neej cov tsav cov tub cov kiv ces thov yij thiab muam thiab muam tauj lawv xwb na. Ib kaum no ntau fab kwv ntau fawj, cov muam mus neej ho muaj nplua ntws ho tsheb loj tsheb me, muaj nyiaj txiag, muaj ua neej muaj vam, cov neej tsa ces kawg mus khom mus phauj yawg laus lawv nkaus xwb na. Ces mus yij thiab mus tauj lawv xwb na. Ces tim lub chaw looj mem no yus tsis paub. Kuv qhia rau nej kom nej paub txog li no na. Nej paub txog qhov no ces nej nco zoo os. Lub no mas qaum teb, qaum teb tig rau qab teb ces sab laug yog tub, sab xis yog ntxhais, tab sis lub no yog nyob qab teb tig rau qaum teb, sab laug no ho yog ntxhais lawm, sab xis yog tub lawm. Nej nco zoo os, ib tsam nej kuv qhia tsis nej no. Ces nco zoo ruaj, nej mus saib cov chaw looj mem, ces nej saib looj mem laug los ces nej paub tig li cas li cas nej thiaj paub os. Ces ob qho no yog ob qho sib txawv xwb, ntaus hnub tuaj ntaus hnub poob tuaj ces nws kuj ib yam li thiab, nws ib yam li cov qaum teb no, tab sis txawv tshaj plaws ces yog lub qab teb no thiab na, tig rau qaum teb xwb. Ces kuv yuav los qhia sawv daws li no, ces kuv yuav muab cov nqe no nws nyeem ib qho qhia rau sawv daws paub. Rov qab los nyeem txog qhov hnub, kuv qhia txog qhov twg, kuv qhia los txog rau tsob zoo tsob phem rau sawv daws kom sawv daws ho to taub. Luav xyoo. Ces hnub no kuv los mus qhia, kuv los no txuam rau txog ntawm npua xyoo, tus neeg yug npua xyoo no na, txwm haij no na, ces npua xyoo, ces nyob rau ntawm npua xyoo no nej yuav nrhiav, nej yuav ua li cas, yuav txwv yuav chaw faus no, nej yuav faus li cas? Npua xyoo txwv, tswv luav ntaus rau qaib, cov cav ntaus rau kees, tshem ntaus rau xyem, rau xaim roob no, tub hlob tshwm neeg, lag ntseg, tub ob khaub qhuas, puas ntsoog, tub yau, poj niam yuav puas ntsoog, txhua tus raug cuab raug kaw, poj niam yuav raug yus, yuav nrauj mus. Ces nej nco ntsoov cov phooj ywg, nej twb tshuav niam tshuav txiv, nej nco ntsoov xam nej niam nej txiv koob hmoov. Tus nej txiv yug npua xyoo, ces nej yuav nrhiav cov looj mem no, nrhiav luav ntaus qaib, nrhiav ntawm uas kees rau tshem, txhob nrhiav ntawm xyeem ntaus rau, txhob nrhiav ntawm tshem ntaus rau xyeem. Nej txhob nrhiav ntawm uas cav ntaus rau kees, rau lub roob, rau lub chaw looj mem no. Nej saib zoo zoo, nej tig ko taw mus tsis hu rau cov no, ces tseem puas tsuaj rau nej cov tub me nyuam li uas kuv nyeem no. Ces yuav puas tsuaj rau cov tub cov kiv, ces nws tus tub hlob tshwm neeg laj ntseg, tus ob khaub qhuas puas ntsoog, tus yau poj niam yuav puas ntsoog. txhua tus raug cuab raug kaw poj niam yuav nrauj mus no ces lub yug npua xyem no txhob faus cov chaw no. Ces tus tub hlob thiab tus tub thib ob thiab tus tub yau muaj tub npua tsuaj tag nrho. Tej yim neeg peb pom los tij puas tas, ces caum lawv faus rau Tuam Tsis Yog, Kab Tawv Tuam Tsis Yog tiag. Ces nyob rau sob zoo ntawm tus neeg yug npua xyem no los mus rau sob zoo uas nej faus yog es yuav tshwm tau neeg zoo, mas nws yuav tsum yog liab, tus neeg yug npua xyem no, liab ntaus rau tsov, xyeem ntaus rau yij, yog ntawd, yog ntaus rau nyuj rau xaim, yaj ntaus rau nyuj rau xaim roob no, faus rau liab ntaus rau tsov tus hlob zoo. Faus liab ntaus tsov ces tus tub hlob zoo os. Faus rau xyeem ntaus rau yij, yog ntaus rau nyuj, faus rau xyeem ntaus rau yij, yaj ntaus rau nyuj. Plaub daim roob no muaj suab muaj npe zoo nplua nuj, zoo huaj vam, zoo heev. Ces nej nco ntsoov ntaus rau cov no kom zoo rau nej cov tub cov kiv, me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tom no na. Nej nco ntsoov neeg yug npua xyoo no, nej xam nej yuav tsum paub tias txwv no yog Hmoob dab tsi. Cov lawv mas nej neeg yug npua xyoo ntau tus tab xyuas nws txoj hmoov pum ncaj cov no, cov koob hmoov tsis haum cov no, nej xyuas cov no dhos rau. Kuv yuav coj peb los mus rau ntawm saub 37, Keeb Txwm Nas Xyoo no, tus neeg yug Nas Xyoo, lawv txwv nas ntaus rau, nab ntaus rau npua, zeev ntaus rau peem, teev ntaus rau ij rau xaim no, tshwm tub ki poob nyiaj txiag, lem lem taw, yug los lem tes lem taw, yug tau cov tub ki los lem tes lem taw, tshwm tub ki txom nyem tsis sib luag, muaj sib luag txom nyem tsis sib luag, tsis zoo ntxhais tsis zoo, ntxhais leeb, ntxhais loj leeb faib tau txhua yam tsis sib xws no, lawv qhia li ntawd na. Ces tus neeg yug Nas Xyoo, nej xyuas qhov no na, ces tsis zoo rau cov tub cov ki os. Ces nyob rau sob zoo, Keeb ntaus rau, qhov no mas sob zoo ntawm tus Nas Xyoo xwb os. Keeb ntaus rau, Keej ntaus rau Keeb, Luav ntaus rau Qaib, Tsheem ntaus rau Xyeem rau xaim roob no, faus rau hauv no tub ki zoo ua thawj tshwm neeg nplua nuj mus pab luag muaj suab npe nplua nuj nrov huaj vam zoo 188 xyoo. Zoo ntev npaum no, 188 xyoo na, cov tub ki zoo 188 xyoo, mas sau pes tsawg tiam neeg, ob tiam neeg os, los yog peb tiam neeg na. Ces nws zoo li no qhia rau nej paub, ces nrhiav leej twg los nrhiav kom haum txoj hmoo nej thiaj li tshwm tau cov neeg txawj ntse ntev. Ces peb ho los mus rau sob 38 nyob ntawm Xyeem, nyob ntawm uas Xyeem Tshawm, Xyeem Tshawm no mas yog Nyuj Xyoo no, yog Nyuj Xyoo. Tus neeg yug Nyuj Xyoo, lawv txwv zeem ntaus rau peem, tsheem ntaus rau xyeem, tsij nab ntaus rau npua rau xaiv roob no, tub ki pom nyem pluag txog thaum qaug laj laj sawv los, tus yau maj mam peem zuj zus, tus hlob thiab tus tub nrab tsis zoo lawm. Tshwm ntshai tsis txim txiaj, puas ntsoog khaub khuas. Cov no tus neeg yug nyob ntawm ib nyuag xyoo txoj faus cov no tshwm li no na. Ces lawv qhia li ntawd peb tsis tau pom dua thiab os, tab sis peb muab xyv xa ntawm cov neeg tej yim neej tej cuab xeem neej ces nws pheej muaj cov no ntau, mas ntshe tej zaum yuav tsum yog poob rau cov no ntag, mas kom sawv daws ua zoo saib zoo xyuas. Ces sob zoo faus rau luav ntaus rau qaib, yij ntaus rau xyeem, yij ntaus rau xyeem, nyuj ntaus rau yaj rau xaim roob no, tom qab tub ntxhais zoo kawm ntawv zoo, tub hlob tub zoo nkauj ntxhais zoo nraug, tub zoo nraug ntxhais zoo nkauj, kawm ntawv siab ua nuj zoo huaj vam, nuj zoo hauv lwm hleb, hauv tus laus ntawd lwm hleb cov pob txha, cov pob txha hauv daj daj lawm, tsis muaj ntsaum kab rws noj nyob zoo. Ces hauv lwm hleb ces nej faus rau cov xaim roob no ces hauv lwm hleb ces tus laus neeg hauv nws cov pob txha nws daj sam yam li kub lawm no yog, ces nyob zoo zoo tsis muaj ntsaum noj tsis puas qhov twg ces cov tub ki yeej zoo zoo thiab no na. Qhov no nws hais li ntawd. Ces peb hmo no kuv los qhia li no rau sawv daws, li no rau sawv daws li hmo kuv mam rov qab tawm los nrad na. Ces no sawv daws ho paub. Ces no qhia los txog li no, es nej saib nej txiv nej pog nej yawg tej puas tsev, nej saib txoj hmoo ko haum txhob tso tuam mus zij rau cov uas peb hais tsis yog no, nej yuav tsum tso ko taw mus ncaj ncaj rau cov uas nws zoo. Ces nej tub ki thiaj zoo tom ntev ntev, es peb cov Hmoob txom txom nyem no, kuv qhia rau sawv daws kom sawv daws nkag siab paub txog li ntawd. Tim ib xav kom sawv daws paub cov looj phaj no, ces ua tau txhua yam lub looj phaj no nws thiaj li yuav tau ncaj ncaj li uas koj thiaj tau ncaj ib yam li koj tuav xub no, koj tuav phom ces koj tsis qhov twg yog qhov ntawd, nws thiaj tsis sua kev. Ces sawv daws ho tus tsis txaus kub siab na, tsis tau poob kev txom nyem, tsis tau paub tab sis thov txhawb zog rau sawv daws kom txhob poob kev txom nyem. Nej koj tsis npaj siab tom ntej no, nej yuav tsum ntseeg hais tias lub ntiaj teb no Yawm Saub yeej tsim muaj roj muaj ntshav, muaj dej muaj av, yeej tsim muaj kub, yeej tsim muaj tub muaj ntxhais, yeej tsum muaj looj mem. Luag tej hais li cas hais los no, peb yeej ntseeg tau yeej tsim muaj looj mem, tsis muaj looj mem luag cas tso tau ib lub chaw zoo luag cas sawv tau vaj. Tsis luag twb sawv tau vaj ces ntiaj teb Suav, Nyab Laj, Nplog, Thaib luag txawj luag ntse, luag paub hais tias tso tsis muaj cov chaw no ua phem ces luag yuav sawv ua ntau tus ces yuav sawv vaj coob heev. Yuav nrog luag ua rog ces luag thiaj tuaj muab mem toj mem roob mem thav tuaj saum ua tuaj thaij pom ces luag thiaj li tuaj mus kom txog ces tuaj muab rhuav cov yuav sawv tau vaj tim huab tais, sawv tub txawj tub ntse, sawv tub ua tsov ua rog thiaj muab ntsia kom tag ces kom txhob muaj zog. Nws sawv los los noj nyog noj nyog xwb, luag hais ces mloog mloog xwb na. Zoo li ntawd ces peb yuav tsum ntseeg hais tias muaj, cov leej twg tias tsis muaj no cas ho luag ntsia tau roob hauv pes na. Ces peb hais sawv daws cov muaj zoo niam zoo txiv los kub siab na, tom ntej no tsis nrog luag no tsis los No nom tswv peb tsis xav ua, peb xav kom muaj nyiaj xwb, ces nrhiav lub chaw no mem kom muaj nyiaj, tej me nyuam xwb na. Ua tsoom phooj ywg tsaug thov txhawb nqa kuv tus YouTube thiab muaj zoo kuv yuav qhia rau nej na. Tshuav qhov yeej tsis tau qhia rau nej, qhov ntawd na, no yeej tsis tau qhia qhov rau nej li. Ces nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws.